khat santali ki parti liang persya kentup ke kongres ki lepan pau ya kejing bom sengau tanat halor kejing pentrai kam ya ka one nations one election kabala tarwa da presiden barim Ramnath Kowind presiden ke kongres Malki Karjun Karti ulong ba katai kejing temu kamdai ke bakam ke bapala nei ke balak banle katba kadang pengam yaka kejing persyang ban penkela ya kejing mut jong kipat ba ka kanhun menteri rang bakdu jong ke sarkar pedeng kala ai kadak kabasau sya ke kaipot kabala ai de ka panels kabala yo ya kejing kela kabajur na kiliang persya katba kadang pelai ya kadur jong ke kongres na kebenta ki pol jong ke Haryana banwan kila hiar thma ya ke BJP habawan ke election Kim Juyo ya kejing ban penmi kumta ki penkelai ke perkat na kimat basisha ta jing temu jong ke sarkar na kemta ke one elections one nation amla bantrai kam ha ke sensyar paj ba ki jing job ki don kam ban longkat bala empat habadon kam ladangi kwa ba ke sensyar paj ba jongi kan ngim i bakan ikan long ka kanhun menteri sarkar ha ke pasdang kal IT ya ke jing elap jong ka ha benai risau syua ban penbena ya ki tarik election Lok Sabha ka panels ha ka kai phot jongka kalaong ba ki seng san perthai kidai ke kongres ka Drawidaya Menitra Kasakam Am Admi Party Bahujan Samaj Party Komunis dari India ka Indian Trinamool Congress ke AIMM bat ka Samajwadi Party kilalong persya ya kejing temu menta namar baka panels kala ai ya kejing terwa jongka halor kejing pentrekam ya ka one elections one nation kali yang persya kala shim ya galat ban hirtma ya ke sarkar jong Narendra Modi bat ke BJP ka kaipot kalong basa punyau teli ki seng san partai kila ajing mut da ka manjur bat khat san teli ka bapan i ya ka jing bom yes ngau thu jing mut bat ki election ha ka ju kopor bat khat san teli ki seng Kim Syam laju bab wat pedeng kejing kerpat nak benta kejing ajing mut bat kejing penkela bakila ai tongin danges ngam shu ya ka ai ka ba ki parti liang persya kindon banong halor kejing simra jong ke kanhun menteri jong ke sarkar pedeng ha ka ban pentrai kamno ya ka one nations one election